gitu loh. Nah, terus saya coba di sini. Ini dengkul kan ya? Ini dengkul. Di baliknya ini, nah ini ada lutut ini. Nah, rasa. Nah, ini ya. Ini kita sebenarnya dia berdiri aja. Berdiri. Oh iya ya. Berdiri aja. Terus berdiri. Jadi kan nggak terlalu ya. Tapi ada ke sana. Tapi kalau di rumah nggak boleh berdiri Ya, sama begini ini ya. kan cuma Kalau bantu contoh. orang nggak boleh berdiri, harus tidur. Ya. Nah, di sini. Tengkurap Dia sudah Iya. Nah, ini kita turunkan. Jadi kalau di sini ada varises dan lain sebagainya, itu nggak boleh kita bolak-balik begini, nggak boleh, ya? Nggak boleh. Jadi kita turunkan. Kalau ini varises, perungkul-perungkul begitu ya, itu nggak boleh langsung begini. Tapi ini varisesnya, ini harus sebelah-sebelahnya aja dulu kita buka. Ya, kita buka seperti ini. Ya. roket antingan menurut dia anting Ya, seperti ini. Terus ini gunanya apa? Kalau kita pejet seperti ini, ya untuk apa? Asam urat. Ya, asam urat, diabetes, terus apa? Ginjal, ya, gejala ginjal, bukan ginjal, gejala ginjal. roket anu loh Ya, nah seperti ini. nah cincingan cincin gula gandeng Ya, seperti ini. Jadi di sini ada meridian kan, sedikit di sini. ada video YouTube nggak kelihatan Sama sini ya. Oke. kelihatan nggak Terus kalau seumpama kepingin kurus ya, kepingin kurus. Itu dari ini apa belakang dengkul ini ya, belakang lutut. Itu titik meridiannya ada di sini. Oke. Ini bisa kita ginikan. Ya, bisa seperti ini. nggak kelihatan ya Bisapnya masuk. Terus kita lanjutkan begini. Nih ya, kalau ingin kurus. Maaf ya, Mbak. Saya kesini. Ketinggian itu. Itu porno itu. Ada parno juga gimana? Parnone seangon Sing atas apa bu? Sini atas. Nah, dari sini kita naik. Jadi keluar dari persendian ya. Naik. Ketika naik, ini nanti mengundang kita agak keras awas ya. Terus turunnya cuman kita letakkan saja. Kita angkat lagi, naik. Ya. Agak keras. Turun. Begitu juga yang di sini. Ya terserah. Lek nganggur ya berkali-kali nggak apa-apa. Tapi kalau untuk orang, ya seperti ini ya. Nanti kalau memang kolesterolnya tinggi, nanti akan keluar hitam-hitam. Dan setelah itu, sehari setelah itu akan apa? buyar Pecah, iya. Apa Buyar. hitam-hitam gitu kayak orang dicubit atau dijerem gitu. Ya. minum produk lah Nah, terus sekarang kalau seumpama kita kok sapu dan lain sebagainya ya, kita bisa di sini aja. dia ngadep sana bun Madep sana ya. iya
Mengangkang. Kamu Mengangkang aja kamu. Oke. Rambutnya enggak no. Ini ya. Ngajar lagi ya. Di sini kita getar panjang, tapi agak naik. Ya, kita naik. Jadi agak dinaikkan aja. Jadi agak dicongkel. Aja di rambutnya cekelan no. Dia pegangan kursi kita. Terus turun. Turunnya ke sini ya. Turunnya ke sini. Nerodok. Turunnya ke sini. Ini kita bisa lakukan sendiri. Terus kalau mau tidur, kalau yang sudah punya, usahakan di sini, ini ya, sampai turun ke bahu. Bisa ya? Nah, ini ya, sini sampai turun ke sini 15 kali. Kanan dan kiri. Jadi ini 15, ini 15. Terus kita tidur. Pagi hari kita akan merasa fresh. Ya. Oh, pantesan saya tidurnya enak kalau malam. Seperti ini ya. Ini kenapa? Kalau kita sering main gadget. Iya. Ya. Itu yang di belakang tuh, gadgetan tuh. Seperti ini. 15 kali aja. Kalau memang momongan kita nangis apa gimana, kita 15 kali aja. Oke? Ke sana. Selesai? Belum. Terus kalau seumpama kita ini kita batuk terus-terusan, ini kan kebetulan ada corona ya. Iya. Supaya kita ini nggak dicurigai, padahal kita nggak kena corona ya, tapi kita kok batuk. Saya ini kalau tertawa mesti batuk ya. Mesti batuk saya. Nah, kalau kita dilip batuk itu bahaya. Orang itu langsung lari. Nah, untuk supaya kita ini jangan mudah ini batuk, kita detok. Caranya bagaimana? Di sini ini kita getarkan begini aja, sudah nggak usah di ngapain, kita diamkan aja nggak apa-apa, tempelkan aja. Terus sama kita rasakan, apalagi kalau dengan berdoa, kita sama-sama orang muslim, kita baca salawat sama itu nikmatnya ya. Oke. Terus alat ini juga bisa untuk mengencangkan payud berdarah. Ya. Bagaimana caranya? Di sini kita tadi telah menemukan, yaitu sini kita menemukan enak gitu ya. Nah, kita di sini kita buka dulu. Titik meridian di sini. 1, 2. Ini harus sama ya. Makanya kalau 2, kalau bisa 2. Kalau 1 paling tidak kita harus lihat itu. Lihat apa? Jam. Lihat patung. Lihat jam. Sini, terus di sini. Nanti akan merasakan nanti getarnya itu sampai sini. Kadang di punting itu rasanya gatal. Oh. Ya, di punting itu rasanya gatal, apalagi kalau mau menstruasi. Kalau ini diginikan enak. Terus di bawah sini kita angkat ke atas, terus kita congkel di sini. Oke, hitungan 6 aja. 1, 2, 3, 4, 5, 6 itu cukup. Setelah itu kita pakai itu apa? Pakai minyak ya, kita pakai ininya, bukan pakai ininya, pakai ininya. Ini tetap seperti ini ya. Ini
sampai ke Punting. sampai ke puntingnya. Terus kalau seumpamanya itu ada masalah, kok rasanya kayak kalau mau men itu kan gak enak, kerenyang gitu, itu boleh pakai yang ini, boleh pakai ini, tapi tidak boleh digaruk loh ya, cukup diletakkan terus diputar pelan-pelan. Jadi ininya minyaknya harus banyak, putar pelan-pelan sampai dipunting. Jadi kayak begini sampai dipunting. Setelah dipunting kita berhentikan. Ibu itu dalam keadaan bukan juga. Kira ada mau ngado lah. Kantor tutup kantor. Jangan lama-lama. Ya getar dong. Diomongin kan loh. Oke ya. Oke. Terus oke, sudah ya. Sudah ya. Sekarang bagian kepala. Kalau kita sering sakit kepala, ya, sering bengong, terus kadang-kadang ini nenek saya itu sering saya buka mbak, sering saya sisiri. Nah caranya bagaimana? Begini. Ini dulu ya. Nah, di sini dulu. Ini kita getarkan. Getar panjang ya. Set. Sini. Kayak tadi, ya. Sini kita diamkan. Pelan-pelan kita tarik ke bawah. Sampai ke belakang telinga, kita turun, seret. Ini kalau sering sakit kepala, ya, seperti itu. Setelah itu, ini sebelah sini sama sebelah sini, ya. Nah, setelah itu kita getarkan sebelah sini, di pucuk ini, terus di sini kita diamkan. Setelah itu hitungan 6 saja. Setelah itu kita turun. Sini 15 kali. Sini ini loh. Ini kan ada apa? Ini kalau tanduk ini ya. Sebelah sini. Pokoknya dibagi 1, 2, 3 seperti ini. 4, 5, jadi 5. Nah, setelah selesai, ini kalau kita membantu orang lain ya, kalau diri kita sendiri pun bisa. Terus bagian sini kita diamkan, kita tarik, kita putar, kita diamkan, kita tarik ke bawah, kita putar sampai ke punggung, ya. Nih. Terus jadi punggung itu begini, seret, turun ya. Terus agak bengkok begini. Ada krono lah. Iya. Ya. Merah langsung. Ini masuk angin ya, ini anak. Ini ya. Terus kalau yang di bagian belakang telinga itu sampai ke sini. Ini kita lakukan 15 kali. Kalau membantu orang, paling tidak itu sudah 1 jam. Ya. Kalau mulai dari kaki, kalau orang sering sakit kepala atau vertigo dan sebagainya, itu paling tidak 1 jam. Mulai dari kaki, tangan, ya, sampai kepala itu 1 jam. Dihitung aja 1 jam. Kalau di Indonesia berapa? 50.000. Iya. Oke, sudah ya. Seperti ini. Itulah pemakaian Sisir. sisir. Saya tidak istilahnya
sudah terlalu banyak karena apa? Masih ada yang perlu diilmukan ya. Kesaksiannya Bu, Oke, gimana Mbak E setelah diterapi rasanya? Terus ceritakan bagaimana tadi? Rasanya Kenalan dulu, namanya siapa, siapa yang undang. Perkenalkan, nama saya Kurnia Ningsi dari Pemalang. Yang undang siapa? Saya Berdiri, Mbak, berdiri, Mbak. oleh Ibu Ima. Diri Mbak. Hah? Berdiri. Nah. Siapa yang undang? Ibu Ima. Ibu Ima. Terus Setelah saya direfleksi namanya, disisir, badan saya terasa enteng, ringan. luar biasa. Makasih. Tangan semuanya. Terima kasih sama. Terima kasih.